Magpapasero kami siya muna pasero. Og. Yung pasahero naman, guys. Ay, ano pa kasi? Uy! Okay guys, ako naman. Wala! Last. Ganito. Yan. Ay, hindi pa pala. Dito ka banda. Bilis, matagal. Ako naman guys! Wait lang, guys. Ako naman. Isa pa. guys. Baka guys Bye, sabihin. guys. Baka guys sabihin nyo sa'yo mas matanda ako, mas matanda. Magkapatid kami guys. Tignan nyo. Bye!